Action Radio Philippine Standard Time, las 9:05. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isang oras. Kapihan sa Action Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Action Radio Bacolod. Kapihan sa Action Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Action Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw, January 15, third Sunday ka pa lang kita of the year. No? Sa liwat, ang atong sining edisyon sa Kapihan sa Aksyon, magapangalagad sa inyo tubtub itatak na alas 10. No? Kaya ato sining pagpangalagad, idudulong gyapon sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee beans kag mangosteen seed. Kag produkto ni sa scientific research dito iya sa Amerika. No? Coffee reinvented and coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant. Ang light, strong, in the past few days ako ko bas hindi madayon ako gali kay may ara kita makasyon nga Bacolod Jat Festival. Of course ini Bacolod Jat Festival daw Chinese celebration ni saya of the Chinese New Year, no. Ang Chinese New Year I think daw tupa gini sa birthday ko bla Mark. Oo, the birthday ko sa January 22. Singko ay daw natupag sa birthday ko, daw makaselebrar kita na birthday. Anyway, ang atong bisita subong is a board member of the Bacolod Jet Incorporated, no? Si Ma'am Jennifer Ong. Abi ko anis ko classmate ko sa una, may classmate ko Jennifer Ong. Kuwi ka pa mana. Kaya di Ong man sa una, muling kuwi ka pa mana ang classmate ko sa una. Campus beauty man to sa una mo during our time. That's why Sir Boy magambala. That's why hindi sila malimtan bala ma'am kay mga campus beauties din sila sa una sa during my college days bala. Anyway, ma'am, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Lalo ko ma'am sang mic ko maion ma'am. On na siya? Naka-on na, sige, Okay. go. Good morning, Sir Boy. Nag-welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Hindi naman tugnaw kay na daw matugnaw gid Hindi no. na. Sige. Makurog ta di sa kulba. Sige. Ambal ko gina before ko nagasugod nga siling ko daw abi ko anay wala sa Bacolod Jet Festival kay siling ko daw ay ko kabati kay like before nga daw temprano pa daw balaan mo na bala. In fact nakita ko daw wala pa sa I don't know kay Posters. Ara na ta. Ara na Lantern. galing kasi dito guro sa mga venue ay no. So ang ba sang sugod na san nagsugod gid ang preparation naton for this Bacolod Jet Festival. Nagsugod lang gid after maskara kay hindi pa kami sigurado bala kung anong sitwasyon sa pandemic. So mga November na gid kami Okay. nakasugod. Medyo late. Normally mga August naga-prepare na kami. May I ask ma'am sinong do president or chairman sang ini nga festival Ang for this president namon subong si Stephen C. Galing kay Alang-Alang siya. Okay. So ako ang tig-represent. Sige kag ang Bacolod Jet Festival this year i-celebrate natin for how many days? Weekend lang, Friday to Sunday. 2 days. 20, 21, 22. 3 days. 3 days. So Friday sa masugod, Friday, Saturday and Sunday. So ini na palabuto na okay, dali na lang mga Kapit action. na lang. Oo, kag
may nagpapamangkot kapon sa ako actually may nakabalo nga na may bisita kamo na ako hindi subong nagpapamangkot niya man ko tabi sila bi kun nga nga way kita sa activity sa Lacson. Way kita sa Lacson no? Tatlo lang aton nga site subong, Upper East, sa Government Center, kag Temple. Lacson niya ti may mga Temple complaints. is dire sa may Ang kwan siya Burgos, sa ang Burgos Yantong no, sa Temple. shopping, oo. Hindi na shopping. Hindi na shopping yung temple. Burgos. Burgos, inang sa lapit sa kwan, lapit sa Lopwest East. Okay. Ang nabala ko temple ang diri sa kwan yung sa shopping, no. Anyway, so can you tell us ano ang kwan? Parang sa Makadto, di ba? Kabalo ka mo kuno pizza mo Makadto. We will start on the 20th. Ano ang aton mga activities during that day? Masugod ta with a parade, 4 o'clock. In the morning? Oh, so saan, di ba? Di ko mas. May mga eye bags pa na. Kung sa pista na sa mga purok-purok sa mga barangay, do Diana na mo nas kato sa aga. Sa hapon. Sa hapon, okay, 4 o'clock. Halin sa Upper East, pakadto sa Government Center. So, Okay. marada mga associations, mga schools, tapos ang street dancers, may arata, ang usual ta nga lantern dance, kag street dance, na groups nga in costume. Ara na during that parade. Malakat lang sila. Ang ila saot ya sa Sabado pa. Okay. January 21. So, maparade lang sila ya. Oo, parade lang. Hindi pa sila mag-perform. Hindi pa. 4 o'clock, that will be at 4 o'clock in the afternoon, no? Sa January 20, after the parade. Pagkaabot sa Government Center, ara ng official is switch on ang lights, kag may ara seremonyas nga to open the festival. Okay. Para si Mayor and Albi. the councilors. Oo. So that would be the signal of the official Opening. opening sang Official sinadya. ano ganito parang ni ng Bacolao Jet Festival. After sina why na? Masugod may program? cultural show. Oo. Okay. Drama sa Government Center? Sa Government Center, and then ti ma-open man ang aton Chopsticks Alley, may mga tenants kita ang baligya Asian food, may arata sang Imperial Village, nakabutang da kung gusto ka matanaw sang imo palmistry or may pamangkotol mapaymalad, ka wag mga lang. fortune. May Yeah. gusto ka i-wish nga isulat mo. May arata da. May rabbit da nga kaya hirap da rabbit na subong May eh. petting area. Ay, ambot, not for sale, guro. Yung mga display lang nga pwede mo mapet. Okay. So, ang Chopsticks Alley ni ever since may Bacolao Jet Festival, ining Chopsticks Alley ni way kun di katilaw kadto bla kay silingko hindi mo ko mag chopstick. Pero silingko tinido. hindi sumong pwede na kadto kay do sa niligad may tunan ko gini sang chopstick bla. Kabalo ka na. Kabalo na ko mag chopstick bro hindi pa gid mo na kasagad bla sa ibang ito kahapos lang sa ila. No, at least kabalo na ko testing ako ng Chopstick Alley. Practice na sa kamot para hindi ka ma-arthritis. Na abi mo may ara mga kwan ba mga restaurant ba nga mga gagamit chopstick ng chopstick pwede mo madala. Ang ara na sang wood lang ng wood ay ng wood lang ang chopstick. Na pwede mo lang sa pwede rin mo madala bla daw pag na nagusing na bayaran mo. Tingin dala ko na kagin practice-practicean. Teka, kabalo ka na. Kabalo naman ko gamay. Hindi na madagdag ang pag-aw. Ma-shoot na sa baba mo. Basta daw kabalo-balon mo ko gamay daw medyo kisa daw kadugay lang magkuan Pero Chopstick Alley, anong makita naton dira sa Chopstick Alley? May mabaligya siomay, may baligya drinks, milk tea, ano pa daw mga damo. Nga gintawag na sa Chopstick Alley because ka nagagamit yung chopstick ya. Kita kami daw Chinese sounding ba daw Asian sounding ang ngalan. Chopsticks, pagkaon. Pero Asian nga foods na ang gina-offer, hindi ang Chinese foods. Hindi na kay actually subong hindi na Chinese New Year amon tawag, Lunar New Year kay okay. nangimbitar kami mga taga Korea, sa una may mga Vietnamese pa nga nag-intra kay ga-celebrate man sila sang ila New Year. Same day, January 22. Okay. Lunar. Rapi lang kita sa kwan mo sa January 20. I'd like to discuss ining lunar year nga natawag bala. Ano ginisang lunar year man? How do you determine kung saan ang lunar ang kalendaryo saan nila, ma-start? lain nila kalendaryo base sa moon. Sino na yung gagamit sila ng kalendaryo? Ang kabalo ko China. Sila kay ang
although ang Taiwan, both na sila, ang Hong Kong, both naman may sila Western, may sila Chinese calendar. Pero for important events, like ang aton bala Holy Week, di bala kambyo-kambyo man kada tuig. Correct. Kailain nga calendar man ang ginasunod. So ang Chinese New Year, calendar na Gregorian calendar. So ang Chinese, ang Lunar New Year, may 12 man sila ka months, pero kaya ang ilang nga adlaw is based on the lunar cycle, which is 28 days lang. So wala ga santo, hindi magsigo sa aton nga ginagamit nga usual calendar. So okay. every full moon, you know that's the 15th of the month. Amo ng cycle. Okay. And then new moon is the first of the month. So hindi na siya mag-igo. Kung may ara kita leap year, oo. may ara sila leap month. May Para- pila kadlaw ng lip month nila ya? Ti isa ka bulan gidi kay para malapit naman sila sa aton kalendaryo kay ti okay. kung 28 days ka kita 30, 31 Oo. may pila ka after a few years ya layo-layo na sa ila. Oo. So lip month man May ara gali. sila, lip month. Okay, may leap year man sila gali. Sila leap year, oh. leap month Leap lang. year man sila, no. So paano mag-determine asang lunar January 1 nila. January meaning? Sa ila kalendaryo nga January 1 falls on our calendar nga January 22. Okay. Okay, amo na sila gali ya. Kanaway mo mala kalendaryo may high tide, low tide ka daw sa nung new moon. Arang new moon ang January daw. 22. Inang kuano, inang daw inang kuano. Inang pula no, inang pula. Na pula na di sa amon nga kalendaryo no. Amo na sa inyo. Okay, new moon, January 22 gid siya. Oo. Sino ka determine sinaman? Sino ka determine sina nga new moon sa mo na pizza man? Ang moon. Ang moon ka determine. Gabi no. Sige, anyway. So January 20 pa lang kita activity. So pwede na ka ba maka-enjoy dira sa mga moto tapos chopstick ali sa ano pa. gabi nga Ang na. Imperial Imperial Village? Anong Sa Upper East Imperial na siya, Village. Ano makita dira ya? Ah, Di na sa ibutang di bala sa kwan sa hindi Sa- sa kwan sa Chinese temple. Hindi, Lain man na. hindi. So ang Imperial Village ara sa Upper East. Oo. Ano makita dira? may calligraphy, madrawing. Sulat? Sila ka-testing ang Inang Chinese, Chinese character. Oo. Tapos may gusto ka ma-testing abacus. Paano magamit Abacus ka balo ko na sa abacus ya kasi elementary ko ya. Nugay. Elementary ko na kaara kami sa grade 1 kami ginatudloan kami abacus. Abacus to. Oo, nalipat na ko pero basta ginawa mo ng mga mag-isip. May by tens, may the something, amo na may hundreds, may color na mo. Tens, hundreds, thousands. Kabalo ko na sa oras sa abacus, nag-first honor ko sa grade 1. Abacus. Ang abacus is Chinese gigili nga. Oo, amo na ginagamit. May iban nga mga older generation amo pa nagyapon ang ginagamit nila. Ilas mo yung calculator na nayakag mga Oo, calculator. ang abacus to no amazing man ang abacus mo sila siguro JM. JM, way na ka mo kabalo, hindi ka makalumag abacus siya, no? Way na sila kabalo. Makatug ito siya para makatuon. Tunan nyo na parang namin isang abacus. So, tunan ka man da kuhan ng makatuon ka the Chinese characters, Chinese alphabet. Ka gamit sang hindi ang alphabet. Ay, hindi alphabet. Sila alphabet. Way sila alphabet? Why? Ma-memorize ka gid sang ilang mga words to Ah. form sentences. Okay. So, ang kada word, gali, may ang pagsindi ko sa calligraphy sang Hindi, ang stroke na how to use the brush kay may style ka na mo sa wrist action na siya. ay gali, amazing sila no. Hindi lang na sila nga masulat-sulat ka lang na may arte pa na sa imo nga kamot. Kung mo ang kada kuan word gina ila hindi sila alphabet gali no. Wala sila alphabet nga itapik-tapik. Tapos ang pagsindi ko na kun amo ning nga word tapos may dugang ka lang nga stroke nga lain naman sang nga word mo na. Hindi na mo. Lain gid ya. Kuan, dira sa Imperial Village da may ara man ta tatuon man ta da mga Cantonese, wala language specialist nga matudlo sa imo. Ikaw ba siya may good morning mga hello ka ba lang mga nihaw ya ka ba lang. God ka naman gud. Nabatian ko mo lang na sa Shie, okay ka na, happy na nato pakadto ka sa Taiwan or sa China or sa Hong Kong. So ano makita pa iban sa Imperial Village? May ara na siya sang sticks nga kung may question ka bala
shake mo na, may kuha ka Ay, na. oo. may Ginawa mo na, poetry, shake ang oo. stick, tapos ibuyanan ni ikaw na lang. May bato pa ginagani. Wala kami sa bato. Ah, wala kay- sila ng hindi bato pwede, na eh. kay pang ano na siya. Do medyo sacred na eh. Ining Ah, aton niya sa Imperial Village is daw game edition ni siya. kay daw add even sa nga kwan, diba? Daw kuno number of sticks. May number of sticks lang and then may equivalent nga prose nga basahon mo which will kinalan ka pa manumdum with your question kung paano niya sabat. Ang question mo dapat hindi answerable by yes or no. Okay. Sample. Example, Will I win the lotto? hindi yes or no na yeah. Hindi na ya? Kung mas anong mga question bala? Masaylo ka example, batunon Obra. mo ang obra. Anong I don't know. Let's say kung Blank. bato nun, may offer Yes sa akon or nga no obra, man, may obra na yapon. ko may offer sa akon nga obra. Ano man ano ang mangin kapalaran ko sa sining bago kong obra daw mo na? Oo, daw more Daw mo na than- siya. oo. Tapos kuha mo na ang stick na yon. Tapos may mga sayings na siya. Ang stick may mga kwan? Ano man may mga anong stick? Ang sticks may number. Aha. And then may corresponding. Ang kada number may corresponding May corresponding prose. Oo. kung ano ang amo nga number. Daw. Daw ka So personal na siya kung paano May ka bayad na understand kung mo. mag-kwanda, mag-amo Ang na. sticks wa. Di ba ba? ang wishing ano lang kung masulat ka sa imo wishes, Aha. tibaklon mo ang daw ang pau kag ang papel nga sulatan mo. Tapos ibuta Oo, tapos at the end of the festival, ihalad na namon do sunog-sunog para malabot ko no sa heavens ang imo wish. Una siya. Nakita ko na sa Katilaw kami na sa Chinatown to bla sa Manila, bla sa Binondo. temple, may ara man sila wishing card, lain naman nga style. Sa Yantong Temple. Saturday ni sila ila event. Okay. So, Imperial Village, pwede ko da magkadto ko da. Maluka ako na amaze ko na sang kwan mo sang history sang ang China bla, sang mga Chinese history na amaze ko na mo kay kakwan ka rich ang history sang Chinese. So, ka very rich ang sang history daw na kanami na dalba mayara na da more or less makita maara Sa da. temple, mayara sila do ano to oras, 5 o'clock. Mayara sila tao nga in costume, explain nila nga how ano mga practices sa New Year, how this came about, mga something, mga traditions. Pwede to sila kakadto. Kung sa history ba lang, isa sang gaka-amaze ko sa history sang China is ang forbidden city. Na may sunas ang story na damo sang Forbidden City mo. Actually nakasulod ko sa Forbidden City. Diba, yung kapatid, ko yung kasunod. Kasulod ko na. Nga amo na siya ang ginaistaran sa una sang emperor sang China kuno. Sa suno sa I amon to nga guess, guide. oo. Dra tapos so why na siya makasulod ng iban tapos seldom na siya nga magwa da. Tapos do damo na sa mga wives da. Thousands. Amo na gurong gusto mo eh. Thousands ha kag may kada isa sila may room. Kasulod kita ko na sang room nila tunaw kagamay malang. Ang room sa una sang ano panawag na sang mga Oo, kay katanaw ko na to sa una dito sa Beijing. Kita ko na to ang kwan ang mga rooms ng mga wives sa una sang kwan. Para lang for one purpose ko na. Oo, wala na. Tapos di ko sino na bisitahan sa emperor eh. Kung bisitahan ka, pligo na dahil. Tapos daw may mga ano na panawagan na sa mga serve ng mga lalaki daw, eunuch. Eunuch? Oo, mga eunuch. Ka-straight na sila yan. Sigurado wala. Side na tawag na. Tama na nga daw na-amaze ko na sa ilang history bala sa mga amuna. Tapos ang inang ka-historical man na sa Tiananmen Square. Oo, kalapad-lapad sa Tiananmen Square. Pero at a given day, during that time, pag ito na, at any given day, wala ka nubo sa 200,000 ang tourist nga ara, dargalimot-libot sa Tiananmen Square. Na amo na sa accommodate, so daw sin ko grabe, no? Namigit sa China, bala nga. Natago nila ilang mga architect, mga buildings eh. Mga structures. Anyway. Sige, so Imperial Village. Ano pa kitang ibang nga ara sa Imperial Village? Well, para sa kids, may aratas ang bounce. Mhm. Pwede ka pa-massage.
Meron. Chinese massage Hindi. dyan. Blind massage. Blind na sabi ko Chinese, may Chinese massage. May mga Instagrammable tanga mga pwede sa picture-picture, may mga lights, mga tunnel of lights. Kuno ko magsulod ka da, ma-cleanse mo nga mind, pagkagwa mo da, inspired ka na. Damo ini sa mga belief nga daan nga mga yes ang Chinese. Actually, hindi na blended na ni siya with the aton nga Mga Pinoy. Western na, Pinoy. Hindi na ni siya, kung mga taga-China makadto, hindi na nila ma-recognize. This is uniquely Bacolod. Bacolod yat gini. Bacolod jet gidya. So may mix Blend na na niya, blend na siya. May bayad magsulod sa Imperial Village? Wala. Wala. Kana mismo Ang Chinese no kung mga generous. Hindi. City ni. Oo. Tungod ni kay Mayor Albi. Nag-allocate siya budget. So kami, organizers lang kami. So create kami events para ang tao Di na da sa kwan man ang ka specific nga lugar sa Upper East man. Di na da sa Dampi man. Sa Tabok McDonald's. Tabok Macdo. Daw lupos man na. Order sa sa iyang lane. Sa dalan, para sa So lapit dalan. lang Macdo. The best McDonald's kuno sa in the Philippines. Ambal nila sang Meg-World. The best. The best pag Kinalang kantuan gid nila para ma-prove nila nga the best gid Correct, sa mga tao, sa mga listeners mo. ako Sir boy. nakita ko na kay nakakadto man ko na da sa kay pag soft opening sana do kami gid una dan nga binakadto sang Mega World. Sini abi ko anay lain na dayang ilang hamburger mo magligyapon. Sabi mo mas namit. Sabi ko ni ano na da mga daw lain ko ni sa nga McDonald's basin ko lain ang hamburger da black kag ang ilang nga chicken. Amo magligyapon galing kay damo sila may mga coffee. Kung makaon ka na guro sa New Year, may extra ka guro nga grasya. Ay na. Anyway, 20 pa lang ato yung namalan nga activity ha. Ano pag inota, basi nga mga unang bandar nila kay why ni guro nga bugdaw mo. Sige. Mga ka-action, mabalik kita with Miss Jennifer Ong sa Bacolod Jet Incorporated. Diri sa kapihan sa action pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlugan sa mga lamok.
Ulao ng tubig na nagatinira sa mga lata. Hello, mga ka-action, please like, follow, and share sa aton FB Live. Dennis Richard Tiboroma, good morning dira sa imo sa San Enrique. Kay kumari ko Teresa Linaha Kayaw, kagpari ko Gilbert Kayaw, good morning. Ana Sinoro, blessed Sunday man sa imo. Chief Jules, niya kasubo, wala sa lakson. Kung gusto mo yan, sadyahon tang lakson. Hindi na sadyang, siya may bukladzat. Arthur Hagoriles, ay, pare ko, pre, morning to sa imo. Mati lang ko disbalay, Oo, way ka man ubrawan kung Domingo, mati ka da. Jojo de los Santos, si Marinil Yanda, morning, Si Boname Rivera, sorry lang kaya hindi gakat nga, kundi nga ko ano Arlo Barbarano Malinaw, ma'am sir, monitor lang ko sa Bacolao Jet naman, sadya naman yung lakson. Way ganang lakson. No, sorry git Arlo, way ganing lakson, pero kung gusto mo sadyang lakson, pwede ta ginay masadyang lakson. Anyway, sige. Government center na lang. Government center isa lang government center. Sige daw ang parking daw ay man problema ano. Damo man da lugar. Anyway, sa ang ginamalanta kay na activity sa January 20, no? May ara pa no? May Yara, sa fireworks sa gabi. Fireworks. Oh, grabe ti Chinese nga danang ga-prepare Siyempre, ni. para matabog Tahong pala ang giniya. malas sa kuno. Oo, kaya muna kuno mo na para kuno matabog ta ang malas, ang da mga evil spirits gani kuno no? Kwan fireworks. Actually ini nga tradisyon niya, gini sa Chinese tradition gini siya no. Ano kalawig sa fireworks? Nang hindi ko nakasabat guro. Mga 5 minutes. 5 minutes, no? So, nakita ko naman Wala. sa bago, so nang lights of bago, galagan siya tag Pila? 20 minutes. Hindi guro mo na. Hindi man na no? Hindi. Dako na gaston sila Pero fireworks display, ara kita fireworks display on the 20th, no? Anong oras na siya? After the cultural show, mga 9 o'clock guro. Sa government center kag sa Upper East. By the way, ni cultural show, ano ni siya ang mga Chinese nga mga Chinese schools, mga estudyante nila. Tapos may invite man kami nga mga dance studios di sa Bacolod. May makanta, may masaot. Sa China, actually every New Year nila, may agad sila variety show. Naguluwa amo na tong uso sa ila nga makanta, masaot. why show nga mga Shaolin din? Hindi tamo nakasagad. Hindi niyo masarangan ang Shaolin. Hindi tamo sarang. Oo. May Tai Chi. May Tai Chi. Tai Chi, oo. Kaya kita ko actually shows ng Shaolin. Hindi ko ka-amaze mo ko mo. Nga malang mga binangon, nga ang tip sa kuan nga. Ang may espada, ginahigdaan nila kung paano sila mag-control sila lawas, ba? Mga Shaolin na muna, kita ko daw sa Red Theater dito sa kuan, sa BG. Mga monks. Tamo ka to yung nakitaan sa Tamo BG. ko yung lagaw yan. No, anyway, on the 20th. On the 21st, Sabado na kinangadlaw. Anong Sabado. aton yung mga activities sa Sabado? Full day. May dog show sa hapon. Dog show. Sa government center. Amo na ang street dance Ah, Hindi street makita dance. ka grupo. Masaot sila sa street. Ano nila yung saot yan? To the tune of Bacolao Diat nga. Ano gaya ni? Pinoy's, Chinoy's together. Okay, One okay. family. Oo. Tingnan na. Amo na siya. Bacolao Diat. Guro sa una, guro ko may kakasaot na sa intra. Sino? Ikaw? Ako? Oo. Hindi ko nakasarang. Lain lang ako ginasa. So, sa hapon man ang Hapon. dance parade. Sugod 4:30. Actually, hindi sa dance parade na performance na siya, no? Performance na Arena gid, yeah. performance na siya. Oo. Oo. Sa din na siya makita. Halini sa Upper East, pakadto sa government center. Ay, kay may dance parade gid gali iya. May dance parade sila from Upper East to Government Center, tapos may arena performance sila. May arena performance da sa Government Center. So, Okay. Mga ano gani? alas 4:30 masugod. Okay. May mascots pagali maparade pero Ang mga mascots siguro, ang mga mga ining ano ganini, ining mga rabbit, mga muna. Mga rabbit, mga kadtulan doon sila kag makita nila. Hindi man ni Gross Jollibee kasi ano. Hindi ko pwede guro. Okay, ano pa gid dason? So ano na siya, bilog na nga hapon. Pagkatapos sina
para sa hubines nga gusto magsinadya, may arata sang DJ night do, music DJ. fest Mhm. sa Upper East. Sa Upper East? Oo. So May stage na to, may DJ na mag butang kita ng isang stage gani. maininom to sila kag kag lumpat-lumpat. So nasa mahubin kami gamuawang na kami sa dalan mo. Wala ka nag-amo na. May ara siya kuno isa ka oras nga ito karon ya mga 80s para sa aton nga mga tigulang. Mga 80s may man mo na bro no kung mo. May ara. Siguro mga hobbies subong daw lain na ilang. Lain ng music. ilang. Hindi na ko kay Chindi. Hindi na ko chindi ni sa ilang mga music. Oo. Pero actually, ako kadamo ko kilala sa mga hobren. Nga they still appreciate sa music nga sa mga time Sa- tama. Oo, di ba? Kay Mas- may chindihan mo yan mo. Mas una kaya guro generation sa Mas una ko gusto sa imo. Sige. Anyway, tapos na arena sa performance. Upper East na kag sa Government Center. Ang temple de yon, ma-open sila to the kay normally Ang temple gali sa na ma-open? sa Saturday. Saturday. Normally okay. ang main lang na nga hall open mo. For this new year, i-open nila ang mga other rooms nila nga hindi normally open to the public. Why man bayad? Wala bayad. Okay. Oo. Ano makita na? Why po ko kasulod Chinese temple? Kato nami. Oo. And then Hindi gusto ba ka that's where the Chinese pray? Buddhists. Buddhist. Oo, okay, not all Chinese are Buddhists. Iban sila Mga Confucians. Hindi ba may Confucian? May ano na? Hindi na iya religion niya. Hindi na yan. Kuha na yan daw. Philosophy na. Philosophy na. May Ano ara, to, hindi man religion na siya? Chinese, kay damo man na non-Chinese nga naga-intra sa mga prayers. So sa gabi, Saturday gabi, may ara sila Dharma prayers, mga 30-minute nga prayers, chanting na usually. It helps clear the mind. I mean, hindi ko Buddhist, pero kung ara ko to, naga-clear ang mind ko. Mamati ka lang balas ang chanting and drums and the bells. Daw ka nami isang feeling. Okay. Ano oras lang mo bukas? 9 a.m. ma-open na sila. Pwede to sila kalagaw-lagaw. Ang Dharma. Gabi na yan sa 10:30 p.m. Okay. And then sa midnight, maring sila sang bell. Okay, to welcome the To new welcome year. the new year, the lunar year. No? Okay. So, May dragon dance man to, may lion dance, may ilaman saot. Doon naman ko So, it's a may family mga affair. magamuni, may mga dragon dance ang galibot sa mga establishments. Oo. May ara. Bukod ko masaka na di sila sa mo na. Hindi kaigo ang dragon sa inyo hangganan. No, kaya doon magalibot sila sa mga establishments that they still do the same. Oo, ara gyapon. Actually nag-send out na sila letters to the establishments kung sino gusto mapasaot kay ginalista na nilang rota mo. No, It's usually supposed do to be. amiti niya sa una. Doon duman ko do amiti. Ang dragon is amity, ang lion is ang chamber. Okay, may lion. Ano mo nagaling kung nga may lion, may dragon. Both are swerte. So ang tawag din sa Piyaki, lion May dance niya eh. Hindi, lion. Gidya duwa lang nakatawo. Ang head kag ang tail. Aha. Ang dragon niya, Laba? laba na siya. Oo. Mga pila na. So, eight katawo. Dragon dance na siya kay dragon mo. Ang lion dance, ang lion niya, lion dance man na panawag. Oo, may different dances. Kita ko na May sa... cha-cha, may boogie. Bro. Ang muna. Sige. So, ma-open ang Chinese temple Ang dito sa temple, Burgos on the Saturday. 21st Saturday. 9 o'clock to 12 midnight. Open The sila. following day, o pwede pa sila gyapon. Kaya usually, ang beliefs ng damo nga Eastern religion is the first day of the year, nag-offer sila prayer sa temple. Inang may incense na blang stick nga mga shake. Oo, na kag kinanglan ko no kuha na siya daw even odd numbers. Isa lang. Isa lang. Isa lang? Oo. Isa lang, no? Actually, ang ginambal nilang para sa patay, 2 ka sticks. Pero kung damo nagakuha, sindi, dasig maubos, isa lang. Inaya prayers na imo ya. Prayers Oo, na ya. prayers, mambal ka lang, I hope this year nga mas swerte ako or good health for my family. You know, those Pero things. bayad kaya sa stick? Wala bayad. Wala bayad? May aras na donation box if you want to donate, pero wala bayad ang stick. Okay. Everything may free will. Amo gani siling ko yung mga Chinese sila ka mo generous mo ni sila no. So
ano ganito ang dance parade, may fireworks pa tagyapon. Firework, oo, okay, Sa bisperas 21st, na siya. mas New Year's Eve, malawig-lawig guro midnight na. niya. Mas nami guro mas Slightly. nami maganda sa guro ang kuhan. Kaya welcoming the lunar year na nasa mo, no? Okay. So ano pa may activity pa on the 21st? 21st, si amang DJ. More or less, amo na na. And open gyapon ng Chopsticks Alley ng Imperial Village. Damo ko to ano may Imperial Village na sa Imperial Village damo kagid makuan damo kagid Although, medyo ang ginalinyahan ang sticks, no? ano na atong Ang mga go, wish. hindi Mga wish, may hindi wish, question mga ka. question gali. Oo, question. Actually, nakatilaw ko na one time sang long time ago. Mhm. Daw mayo man i-advise. Daw advice ito so do kwan man daw. Kwan gali nung stick na going back sa ning stick ni it's more of an advice, no? Like, actually, ang gin-mention ko to is, may nakitaan kami nga lugar mo. Galing kay against the sun siya. Ti may ara ka na ginahambal nga ang negosyo ko, no? Kung, anong term naman, ang afternoon sun bala? Hindi Mayo. May nang tunog. Where the sun sets. Oo. Ti, syempre daw, ano man. Kaya kinanglan ko no, bisan sa balay mo kuno kinanglan facing the rising Morning sun sun, mo. mas Morning nami. sun, oo. Okay, karon magpagkagwa mo da ya ini siglaw na. Oo. It's more lang feng shui ginahambal. It's more like harmony with nature. Oo. There's nothing mysterious to it. It's just understanding nature. Oo, correct. Oo. Kaya Kasi imo gripo kagang imo nga oven ang kalayo ti hindi hindi pwede mag-mix, no? Hindi sa pwede. Okay. So, kung galito, no, going back to the sticks na galito, it's more of an advice, no? Oo, The feng kung- shui siya. it just gives you courage to do what you want. Actually, may idea ka naman ano gusto mo, though, pero gahatag lang siya. Kung sometimes kung indecisive ka, it's that thing that pushes you to make a decision. Correct. Oo. So, muna sa gali, no? Tilawan ko na pala. Uy, bayad. May bayad, ba? Why? Why, no? Bayad. Gusto kang bayad, pwede man. Tagahan mo pa mahaw, Di ba nung kakita nga mga Pinoy nga mihilig ta sa nang naming nga quality nga barato. Hindi na pwede yan. Hindi lang mayara na nga nya bakal sa nya kamahal man na nya bulo ka original ni sir mo. Nya hindi ko na kay kamahal. Nya ti ari barato nya ti original na. Original ka. Mahilig kita sang barato pero di kalidad. Amo na yung mga Pinoy mo. Pili gina siya ya. Either barato or di kalidad. Si Leonie Lamzon, morning the same mo. Taga bago man si Leonie mo. Kaya taga bago ko actually, no. Oo. Milili Oligo, morning dira sa are, iya giniyero kay may Banis Cafe ni siya mo. Iya siya nitag iya sang Banis Cafe mo. Bataan niya ni nang sa tangob da balaan kita mo da ang Banis Cafe. Ilan ni siya mo. Ti ila giniyer kay may mga kuan na sila may mga rabbits, na sila may mga rabbits na Ara sila. na sila. Ale. Okay. On the okay na ang aton nga kuan nga 21st 21. o 21. On the 22nd sa birthday ko. Baby nang tabi ka tuon ta raon ta dabi ko anong makatuan ta da. Ang 22nd, laban nga activities ara na sa malls. Sa mga malls. Sa Saturday gali i-announce ang finalist mo sang street dance bala. So may Ang competition ni siya. kung amo may ara pagidya gali nga kuan. Sa nga Sunday, final? sa Sunday amo na i-announce ang winner Sa sa SM. Ma-perform sila dira sa SM? Oo. Ay, Ang top good. 3 na lang. Ang top 3 na lang. Oo. Ma-perform sa SM. 4 p.m. Ah, Kung wala nakakadto sa government center sang Saturday, pwede sila sa SM Liwan. Dagro sa activity center dai sa north sa Atrium, no? Sa north, no? Da sa mga perform. So, if you want to see the best sa mga among the contenders Curated na natin, bala. amo na sila ya. Top 3 na. Wala ka na yung matanaw sa SM, no? Awarding. Oo. Awarding. Ano pa gid ang ibang nga activities sa? Wala do. Why the birthday celebration ko? Para guro. Ma-advance birthday na. Makanta na lang di kami subong para sa imo. Para tapos na utang na mo sa imo. Sige, amo na sa ang activity na to noong Sunday. Oh, Medyo kay ti matao. sako man. Hindi man sa ako Sunday. next day ti maobra na. Maobra na. Kag isa pa di namin man sa kita family day bala na to pag isa sa family day bala. Open pagyapon ng Imperial Village.
para sa mga pamilya nga malagaw. Oh, sige, okay. When we come back, mga ka-aksyon, estudyante ni Biyang, can we discuss about sa Year of the Rabbit ni Miss Liminad? Isa na lang, kung Pwede, ano lang. sure. Atong nga Year of the Rabbit, no? So, mabalik kita, mga ka-aksyon, sa Kapihan sa Aksyon, pagkatapos ng dugan natin ng mga panito. Pangamari kag pare, maayong adlaw! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang
Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga pag... Ay, dyan ay ka. May pamangkot ko gali, Miss Jen. Yes. May mga bisita kata sila mo kayo na Koreans, may Chinese kata mga bisita. Wala. Ngaling dyan sa China eh. Wala ka naman Chinese, halin sa Singapore. No? Wala. Wala? Medyo, since first bakulaw diyan, after the pandemic, daw medyo starting Kay small isa pa anay. mabudlay kay daw kakuan daw ga monitor abi ang ilang mga arrivals dili may kabudlay sa mga protocols bla no. So wala no. Hindi ko ba si bla kay kakuan patungdaan yang COVID Wala, to sila wala. mo. So wala gali. Okay. Anyway, ang ini nga year is the year of the rabbit no. Iya man ni gyapon Chinese tradition man ni sa gyapon. So, may Yung 12 sila ka animal signs. Lain man yung horoscope, lain man yung mga Lain kuan na niya, mga Aquarius, lain man niya. lain na yan. Mga Aquarius ko, Monthly na yan, based sa month. Sa month na yan. In a year Based of sa the year. rabbit, no? Sa inyong pagkakalan, ang year of the rabbit, anong yung year of the rabbit? Kung iba si Yonta, ang rabbit is usually a gentle creature. Mhm. Mild na siya. Pero hindi siya siling paaloy. Abtik siya. Abtik, Kaya dasig. maglumpat siya. Malagas ka rabbit. Budlay mo. Dasig, no? Pero perdi siya sa bao pag lumbanay na. Hindi lang lumba sila sa turtle, to, perdi siya. Kita ko na. Anyway, amo na siya. Compared to the tiger ya bangis to ya. Kag wala ka kabalo da yun, anong panumduman sa tuya ng gulpilan to ya malumpat. Kanton ka lang ya, malakat-lakat lang siya, tuloko niya lang, gulpilang to gamo ang 2022. Year of the tiger to sang Tiger to, last year. oo. So ang rabbit will be a Tuod, no? gentle Kagamo, year. eleksyon nga daan, kagamo. So people will expect nga wala shadow sudden changes. So medyo mo expect kita positive things this sa nga year of the rabbit. Do mo na. Not necessarily positive. It's just that mas suabe ang a year. Mas more ang arts and culture. Kaya ang rabbit mahilig sa arts. Mahilig sa finer things in life. So, mga for 2020, for the year of the rabbit, ang mga arts and culture ma-flourish. Okay. So do kuan galit ni nga daw ka swabe lang ang pangabuhi ni gali. No, daw ka swabe lang ang pangabuhi Pero of the rabbit. usually kung ano ka nga sign, ang imo nga tuig hindi na mayo para sa imo. Really? So ang mga rabbit subong medyo laylo. It's okay, it's not bad, but it's not very good. Mo nagali kung ano ang imong sign, amo daw hindi ang tuig nga mo na hindi na daw hindi gid mayo for you, no? Yeah, oo. Sa kuan mala na pagpatim lang na No, actually. yeah. Ang tanan Siyempre, ni it's up to you man gyapon hard work. You ang lain decide sa your fate. ang lain sa imo da kung year mo kay kumo na balaan mo nga ang Hindi amo ka na na nga year makubra pa. hindi ka na mo paaloy ka na lang Bayan. yan imo kay total ambal di way naman way mo ko gyapon chan eh. Maabot lang talaga. Hindi na yan pwede, no? Ang tanan gyapon ni kung anong gusto ta sa kabuhi ta tinguan ta ginaya. Sa Diyos ang awa, sa tao ang gawa. Oo, ng 1% inspiration, 99% perspiration na mo. Di wala? Yeah. 99% perspiration, 1% inspiration. Sa Diyos ang awa, sa tao ang gawa. So, brown tagidya kay ang aton future, mas hindi ta pag ano lang sila ang future, hindi ta pagsalig sa kwan. Hindi ta pagsalig sa aton zodiac sign. Siyempre. Ang nabalang Pero Sir Boy, do dragon ka, di ba? Oo, dragon. Dragon ka mo ng pinaka-powerful nga sign. No, gani. Although it's a mythical creature, no? Mythical sa nga creature, pero amo na siyang powerful. Mythical, tungod wala ka mai-attribute na sign, you can be anybody. Okay. Muna gali. Yes. Nami, no? Di na sa mga dragon kami. Anyway, so ano pagid ang kwan? Ano nga mga sign? May ara na ba nga kon year nga mo ni ano ang may mga daw kwan bala daw ga complement bala nga mga sign man bala nga during the sa mo sila nga to. Daw wala mo sa Hindi ko na. Ang kabalo ko, hindi pwede ko mahambal. Ang tuig niyo kung ga-end, ang edad niyo gali kung ga-end in the 9, kaya hindi na ako numayo, malas na siya nga number. And 29, Ini nga tuig? 39 years old. Edad mo bala? Ma-59 ko pala sa sa 22, ma-59 ko. Hindi lang ko ano yung birthday.
kamo ang number nila. 1 to 9, 0 to 9, ang 9 di naging pili. Ang mayara na remedyo. Okay. You do good deeds para Ah. ma-offset ang malas mo for Yes, that I year. think I will do that on the day of my birthday. Yung gina pero paminsan bang kung imuon na lang. Hindi ba hindi ko mahilig mag-celebrate di ba lang mapa. Pero ang ano ba lang, Chinese bless +1 kay pagtao sang pagkatao mo 1-year-old ka na. So kung ga-celebrate ka subong 59, So 16 na sa 16 Chinese. na sa Chinese. Oh. Tapos nang imo Tapos malas. na to galing. Hindi last year guro lain man to yung number guro yang at tanan na yang tuig 9 ang Hindi ang edad mo kung 59. amo gani so tanan na siya yang 9 ang basta Oo. punta 9. Hindi lang sini nga year. Sang last It is a year, year kung sano ka ma 59, sano ka ma 69, 79, 89. Ay, that is why nga daw hindi gin maayo ang ano ka. Hindi man gid nga sila hindi maayo ang naligad Leksyon ba yung nagligad? Anyway, so mag +1 kung sa Chinese siya 16 ako. Ako actually kadali ko yung mag 60. Kay senior citizen. Para maka senior citizen ko kay ti 20% na to sila ti ako ya. Ano gin ng age man? Does it age matter? is just in your mind. Ang age siya kuan lang na sa mo Actually, pwede ka pa 40. mind over matter. Makapasar ka pa bala 45. Hindi pa na siya. 46. Sa Domingo, balik ka naman diha. Nasili ko pala age sila ko sila sa mga kabataan. Ko balo ka. Hindi ka mo iban ka problema. 28 na daw nahadlok ka mo mag 30. No nahadlok mo lang mga sila daw nahadlok na kamo kami pa mga babae. Hindi ko ang age siya is just mind over matter. Sana. If you don't mind, it doesn't matter. Sige So it has been fun having you as our guest, no? Thank you for having me as your guest. Oo. Salamat gid Miss Jen sa time nimo. And hopefully nga ining Chinese ang lunar year ni lunar year no? Ako ti Lunar New Year. that's one thing I've learned from you no. Nga ti lunar year panawag sini hindi Chinese New Year because not only the Chinese are celebrating this as no. So lunar year ni siya. So isa naman asang natun-an ko naman no. So thank you for having you sa akong program. Salamat It's been a privilege. for inviting us. Sige. So, salamat liwat sa aton dira nga monitor sa Facebook. Thank you for being with me, with us. Hasta sa aton nga pagtapos na no? So, okay? Thank you. Okay. Sige. Mga ka-action, isa ka edisyon sa Kapiyan sa Aksyon na atong idulong sa inyo. Upod kay Miss Jennifer Ong, ang Sang Bacolod Jet Incorporated. Kita na kita sa masunod ka Domingo. Ang inyong lagad Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!